Me koj txiv, puas yog koj xav hais tias kuv yog ib tug poj niam ruam ruam es tos koj xwb os? Puas yog koj xav hais tias kuv nim ntshaw ntshaw koj, es koj yuav ua li cas los koj thiaj tsis ntshai tsam kuv tu siab los? Koj puas paub hais tias txij ntua li thaum uas kuv los yuav koj, txawm wb ib leeg yuav nyob ib sab ntuj los, kuv nim ua lub siab ncaj lub siab dawb hlub koj tiag tiag, tsis yog hais tias hlub koj ua si, yuav koj ua si os kuv me koj txiv. Wb twb tsis yog me nyuam yaus lawm, es ib leeg yuav zoo dag ib leeg os. Koj los twb tsis yog hluas hluas, kuv los twb tsis yog hluas hluas lawm, es thov tig mus muab daim iav coj los tsom koj tus kheej, seb koj ho yog leej twg os kuv me koj txiv aw. Txawm yog hais tias koj yuav laus me ntsis lawm los, kuv yeej txaus siab los hlub koj, tam li koj yog kuv ib leej txiv zoo. Koj puas paub na, muaj ntau zaus uas koj nim tsis kam hais lus zoo rau kuv, muaj ntau zaus kuv nim hnov koj hais lus zoo rau luag lwm tus. Me koj txiv aw, kheev lam tej lus zoo zoo uas koj hais rau luag, es yog koj coj los hais rau kuv ntshe kuv nim zoo siab tsis txawj tag, ntshe kuv nim yuav hluas dua ib zaug ntxiv. Sim neej no, wb txoj kev txij nkawm os kuv me koj txiv, yam uas kuv hnov ntawm koj ces tsuas yog cem thiab nthe kuv nkaus nkaus xwb. Puas yog hais tias kuv yeej yog tus neeg uas koj hlub tsis tag, koj nyiam tsis tag, es koj thiaj ua zaj ua ntxeev ua li ko rau kuv os, kuv me koj txiv? Yog hais tias koj tseem tseg thiab tso tsis tau koj txoj kev ua hluas tseg, ces hais zoo zoo rau kuv xwb, kuv mam li ua ib siab os. Kuv twb loj loj thiab laus laus lawm, kuv tsis xav tau ib txoj kev hlub dag, ib txoj kev sib ntxias kom khuam koj lub neej khuam kuv lub neej mus ntxiv os. Koj puas paub na, muaj coob tus hais tias koj twb tsis phim kuv, wb ua ke zoo li txiv tub xwb los kuv twb tsis nco xav tsis nco xub siab, vim yog kuv ntshaw txoj kev hlub tiag. Los cas koj nim saib kuv tsis raug nqi tsis raug muag, es yam koj ua ntawd koj twb xav tag lawm los? Yog hais tias yam koj ua ntawd koj tsis tau xav, ces rov muab koj lub sij hawm lub caij nyoog rov los xav zoo zoo mam li ua kuv me koj txiv. Tsam txog hnub uas kuv tu siab txaus, tsam txog hnub kuv mob siab txaus, ces kuv mus kuv ho tsis tig rov qab los lawm os. Es thov txim koj os kuv me koj txiv, twb tsis tsim nyog kuv yuav muab wb txoj kev txij nkawm coj los rhuav thiab hais rau saum huab cua. Tab sis vim yog qhov kuv pom no koj yeej ua tsis yog lawm tiag tiag, kuv thiaj muab coj los hais thiab coj los seev ua ib lub suab kho siab coj los qhia rau neeg ntiaj teb hais tias txoj kev txij nkawm tsis yog ua si. Txoj kev txij nkawm yuav lawm ces xav pib ib mus kom ntau 100, es tsis xav raug dag zoo li koj thiab kuv wb, thiaj muab coj los hais xwb os kuv me koj txiv.